Hello friends, tini bo haino hai nong bagwi twi phaikha Kokborok kokthai to English sentence translation. Hinkhe chini tini o video o tamo tamo kokthai tong, phaidi kaisa kaisa khe nai nailaino. Hinkhe chini tini puila kokthai wngkha, nwng belai kok sao. Abono chwng English bai sanai, you talk a lot, you talk a lot. Abono pore tei kaisa wngkha, nwng belai no kok sawi tongo. Abono chwng English bai sanai, you are talking a lot, you are talking a lot. Aboni pore next wngkha, bo ano belai kok swngo. Abono chwng English bai sanai, he asks me a lot, he asks me a lot. Aboni pore next wngkha, bo ano belai no kok swngwi tongo. Abono chwng English bai sanai, he is asking me a lot, he is asking me a lot. Aboni pore next wngkha, nwng belai thokai kok sao. Abono chwng English bai sanai, you tell lie a lot, you tell lie a lot. Aboni pore next wngkha, nwng belai no thokai kok sawi tongo. Abono chwng English bai sanai, you are telling lie a lot, you are telling lie a lot. Aboni pore next wngkha, bo belai mwnwio. Abono chwng English bai sanai, he laugh a lot, he laugh a lot. Aboni pore tei kaisa wngkha, bo belai no mwnwi tongo. Abono chwng English bai sanai, he is laughing a lot, he is laughing a lot. Aboni pore next wngkha, bo belai kabo. Abono chwng English bai sanai, he cry a lot, he cry a lot. Aboni pore next wngkha, bo belai no kabwi tongo. Abono chwng English bai sanai, he is crying a lot, he is crying a lot. Aboni pore tei kaisa wngkha, bo belai mobile thwngo. Abono chwng English bai sanai, he play mobile a lot, he play mobile a lot. Aboni pore next wngkha, bo belai no mobile thwngwi tongo. Abono chwng English bai sanai, he is playing mobile a lot, he is playing mobile a lot. Hinkhe tini joto aswkno video naithokjak ba like khaidi, share khaidi, comments khaidi. Hinkhe chini Kokborok kokno awai khaina bagwi channel no subscribe khaina ta pokdi. Belai belai kheno hambai.